Ninu, tuini ah hin mi pakhat parah ka hriamnam ka lek theinak dingah nidang hnak ai nuam naite in rak her awla ka tumtah lamzin ka fehnak dingah nangmah in in hruai in in umpi hram aw. Ziang ruangah ti le khun hi phusamnak hi tu hi hram a thok rero fang a si. Nunau siseh, nauhak cumciap siseh, pitar putar pawl ih thisen, mi huat thurel lo pawl ih thisen a suah ciamco lonak dingah hi ka tumtahmi hi in theihpi hram aw, a ti hnuah Zahu Lian tla cun Ralkhup ih umnak lam, Ralkhup le a rualpi pawl ih cangveinak lam pan ding cun Zahu Lian cu zamrang thei bik cun lungpar ah siseh, thingrul lakah siseh, a cak thei bik cun a feh vivo, a feh vivo ih Ralkhup lam cu ral ṭha zet le thisen suahcaknak thinlung sosa vutvo thawn Zahu Lian cun cuih hmun lam cu a pan. Phusamnak rura ṭhen 20nak. Zahu Lian cu zamrang zet cun theitawk suah in a feh. Tawkfang a vong feh hnu cun kawrte ṭhal caan a si vekin tidai malte rak le piopi te tla cu a vung tong ih cunah tla cun a hliamhma tla cu a von buah thul. Cuticun a kiangkap ih hrampi pemthar le ziangmaw caan ih an hnih ṭheu hrekkhat pawl tla cu a ṭot zungzo ih a von nuai futvo hnu ahcun a hliamhma tete ah tla cun a von hnih. Tawkfang hnu ahcun thawpi a von suah ngah maw ti cun a hmailam pan cun cak zet cun a feh. Mi hrekkhat vek tla cu sisehla a fehnak lamzin hi nam in maw a vat a sial phah vivo ding. Asinain Zahu Lian hi milai lak khalah danglam hleice zet a si vekin a fehnak khal hi nam in a ṭul bik le a hleice bik timi thil a ton lo ah hi cun a nam khal a hmang lo. Ziang ruangah ti len nehzawt thiam le ziang si maw pawl in a thil tuahmi a tuah ṭheh hnu ih a neh an zawt tikah amah an sersuah thei ding hi a ṭih bikmi le a phan bikmi a si. Zahu Lian cu theitawk suah in a feh hnu ahcun Lungtian khua ih Aibawkva an timi lam tla cu a neih vivo. Aibawkva ral le Aibawkva ruampi hi hitivek mihlo nikhua ah siseh, ral an dawi nikhua khalah siseh, an pan duh biknak a si. Ziang ruangah ti len a tlang ruampi hi a rul ih cu lawng va si loin a hmun hi hmun rem nuam zet a si ih ruangah hitivek caan khalah hin mibur in an bawh biknak hmun khal a rak si ṭheu. Tawkfang a va feh hnu ahcun tlangpar lam ihsi kawrte rong suk thla, ti um si lo tla cu a hun zawh so vivo ih tawkfang a hung feh so hnu ah tla cun a sak khi nah pawn deuh ahcun pacang pakhat rak dai leng lai tla cu a dunglam ihsi cun a hun hmu ngah. A ngelcel cun aw ti cun Zahu Lian cun a vorhlam tlang ah tla cun a kaisan ih cuticun cuih tlang mualpi a liam hnu ahcun mi hrekkhat ku thawm siseh, hrekkhat in an kiangkap nam ih zanthing sat thawm le ziangmaw thawm vang tete tla cu hla ral ihsi cun a vun thei. Zahu Lian cun hiticun ka tum ka hlen thei ding a bang e, a ti zawng ahcun a thawpi tla cu a von suah leh hlun lo. Tawkfang zamrang thei bik cun cuih thawm vang umnak lam cu a va pan. Tawkfang hnu ahcun a pawn ah mi pahnih thu rak rel phah kerhko, kuakpi rak fawp kho tualto te pahnih tla cu hla ral deuh cun a hei hmuh tikah, "Rual le u, nannih teh hnuhma maw, a si lo le khon neh thar deuh si maw, hmuhmi tonmi vek teh nan nei maw? Thuhla thar kan nei thei maw?" tiah a hei auh lul lo. Cute pahnih khal cun, "E, a ziang kha kan sawt pawt lo ve himi," an rak ti thluh hnu ah tla cun Zahu Lian tla cun fimthiam zet cun, "Kan lak ih kanmah in hruaitu Ralkhup te hi khuilam tlang ah sawm aw a liam ding? Himi a thawmvang ka theih lonak len a rei zet fawn si," a von ti hnuah cute pahnih cun, "E, kan hruaitu pa Ralkhup cu Aibawkva lam ruam a pan ding a bang. Kannih khal a thawmvang kan theih lonak a rei zet thlang," an ti thluh hnu ahcun Zahu Lian cun cute pahnih thu a sut cu tifuh a ti aw ngaingai. Cuticun anmah cu a lan ih anmah hmai tan zawng cun Aibawkva lam pan cun Zahu Lian khal cu a liam cih. a zamrang thei pittawp in a feh, ziang ruangah ti len Cungninu in tlaklam a pan vivo. Cungninu a tleunak thlangtlang ih a liampi hlanah Zahulian hin a tumtahmi hlensuah tengteng a duh. Cuih ruangah tawkfang a vong suk hnu cun Aibawkva tla cu a vong pop. Aibawkva a vong pawh leh vete cun saklam pan cun a cak thei bik cun a feh vivo, a feh vivo. Aibawkva hi kawrpi ngaingai cu a si lo nain hitivek ṭhal caan khalah hin a pharh zawng tla hin hmun hrekkhat ah tla cun pacang 12 tiat hrawng tla hin a luannak hmun tampi a um. Cu lawng va si loin a caan caan ah hi cun tili lithuk zetzet pacang pil ṭha ṭha ih ti a litnak hmun tla cu a um ve phah vivo. Cuvekin Zahulian khal cun tlanglam a saklam cu a pan vivo tikah khi na a pawn a saklam ihsi ih mi pakhat a zo a zet ih lungpi par ih sot kai thotho phahphah ih thlanglam run pan vivo a hmuh tikah Zahulian cun a mi duhmi, a sa duhmi ralkhup a si a beisei zet. Saklam cu a rak zoh ringring ih tawkfang hnu ahcun a hmel malte a hei hliah thei ti cun cupa cu a mit pual ruairi in cu lawng va si loin a hmaiah a ral thawi a nak tawngawknak ih sertum zet a ummi pawl. Cu lawng va si loin cupa cun nam hum loin feizum zo zet in a vorhlam kut ah feizum a keng ti tla cu a ral hla ihsin Zahulian tla cun a hon hmu thei. Ih cutikah Zahulian cun, "Nang hi maw ka mi duh ralkhup cu? Hrokhrawlnak, hurherhnak le duhhamnak ih a khat rak ngai hnik law tuihsun ah," ti zawng ahcun a dinnak lungpar ahcun kak heu hi te cun a pa Zalian ih namtong cu hnget zet cun hum in cupa a hmaika ih a ra thlen ding cu a rak bawh ih cangkhai lo riai te cun a rak ding ih kun ngerngi te cun a hmaika ih pacang amah hnak ai patum le pasang rong suk thotho pa cu a rak bawh ringring. Ralkhup khal cu a rong naih vivo tikah cun a hmaika ah cuti vekin milai a hmuh tikah cun a mang a bang zet. Cuih milai a hmuh vete cun ralkhup khal cu ralring zet cun Zahulian lam cu a run pan ve vivo. Tawkfang pacang hlam 15 hrawng si hrawngah cun ralkhup khal cu a ding ih, "Zo saw maw na si ih cuti ih ral na si ah tla cun na thihnak thangah na lu na hrolh ho ko," tiah tham lo zet cun ralkhup cun a run bia. Asinain Zahulian khal cun ṭih duh ve ce hlah. Ziang ruangah saw inn hnuai ih vokpi cu hramlak ah mibur mibur in nan hawl ciamco? Tuihni ah hin na rualpi pahnih le na pa lei hnenah mithi khua ah ka lo kuat ding. Tikcu caan ziangmaw lai caan ah Lamzawl khuatawl sumrawn ih dimdoihnak le zaangfah lainatnak nei lo ih nan rak thahmi Zalian, a nupi, nupi ih a duh lo cingte ih neih tum ih a duh lo cingte ih rak ceihtu nang ralkhup rak ngai hnik law, tuihni ah Zalian ih fapa Zahulian hi na hmaika ah ka ding. Ka hmaika ihsi hin na luat lo ding, tiah Zahulian khal cun sup aw ve thei lo cun a hun hrokir ve sal. Ralkhup khal cun duh ve ce hlah. Nang uico zawifa saw na si ti khal ka thei lo, a von ti. Asinain ralkhup hin a thinlung te ah an rualpa, anmah hriamnam hman le raldo rak zirh ṭheutu Zalian ih fapa Zahulian ngai a si ahcun, ti ih a thinlung te ih ṭihphannak le a taksa, a thisen le a lungtur ih thamtu danglam zet cu a sunglam ah a um ti cu a thei aw ve cih. Ih cutikah Zahulian khal cun, "Tuihni ah hin nang le kei hin a net tiangin pacang kan thih len kan thih. Tuihni ah hin a zo zo si maw cun kan lu kan laksak aw ding si khawh. Cuih ruangah mi ralṭha na si ahcun na thawmvang suah loin tuihni ah hi hmun hi kawrruam Aibawkva ah hin zawi ruang si maw cu a bok ding si khawh. Na ngam a si len ra hen law," tiah Zahulian khal cun a thisen sosang laklawh cu a von ṭong suak ve. Ralkhup khal cun, "Et," a von ti zawng ahcun a von nawp aw ih a vorhlam kut ih feizum zo zet ih a kenmi A hmailam a pheng zawng ih zum huar hi, a dunglam a pum zawng ih zum, cuih feizum cu na nawn cun Zahulian ih lamah cun rung tlan thla phah cun, Zahulian ih thinhnaka zawn ah cun a dunglam a zaang ih tlang hrut hri ding ko in aw ti si awm tak cun na nawn ih a feizum ron khawh vukvi cu Zalian ih fapa Zahulian hi mi menmen a rak si lo ti cu hi caan khalah hin fiang zet in a lang. Cuih feizum in a taksa a vunpi a ra dai hlan a vorhlam lungpar ah cun a rak petek kai lohli. Cuih si cun Ralkhup khal cun cuih milai cu mi menmen a si lo ti cu sim ṭul lo cun a thei fiang ve cih. Ralkhup khal cun Zahulian lam pan ih rung tlan thla phah cun a tawngphu sung ih a namsau tumbulh bipi a hriam ṭha zet ding ti theih theih fahran cu a ron vilik ve cih. A rung tlan thla ih Zahulian ih zawn a rung thlen zawng le vete cun Zahulian ih pum zawng ah cun cuih namsau cu a hnuai lam zawng ihsi cun a phei zawng cun a hon vei vukvi. Asinain Zahulian cu dung a rak sip man. Dung a rak sip ih Ralkhup ih namsau vei a pial zawng ah cun Zahulian cun cuih lungpar ihsi cun khir phah cun Ralkhup cu a awm bawr ah cun a vorhlam ke cun na nawn cun a rak sirh ve. Ralkhup khal cu pacang ṭha e ti lo cun a dinnak lungnal thaw cun zangthal zawng cun a let ruai ri. Zahulian khal cu pawn hla deuh nawn ah tla cun a let ve cih. An pahnih cun zamrang zet cun an tho ih cuticun an pel aw cih. Tawkfang an pel awk hnu cun Ralkhup khal cun ral tampi rak that zo a si vekin a kehlam ban cu hmailam ah a phar ih a dunglam ih namsau keng cun Zahulian cu a pel ve khiaukhau. Zahulian khal cu ralring zet in Zahulian hi mi a sual tinte in a sual dan khi hi a thleng vivo. Ralkhup hi a sual tikah cun patum ruangrai ṭha zet a si ih ruangah a kehlam ban cu a phar in a phar ih a vorhlam namsau kennak khal a phar ve cih. Ih cuticun tawkfang hnu ah cun Ralkhup cun Zahulian ih hngawng zawn ah cun a namsau cu a run vei leh cih. Asinain Zahulian cu a rak kun man ih a vorhlam zawng ih Ralkhup a hei lan zawng ah cun a namsau cu a hei vilik ve cih. Asinain Ralkhup khal mi menmen ti lo fam cu dung a rak sip man ih Zahulian ih namsau cun a khuitawk hman a ngah ve lo. Asinain cuti ih an pahnih ih an von pan awk le Zahulian ih dunglet hoi zawng ih a ra her awk suah ngah hnu ah cun an rak naih aw zet. Cuih ruangah namsau nawp awk theinak ding caan a um nawn lo. Ih cutikah cun an namsau thaw cun khat le khat an nor aw. An namsau hriam lam cu a bat aw ih cuticun an nor aw cih. Zahulian ih vanṭhatnak ah an kerek tiang hrawng tidai sungah cun ṭanhmun rem zetin lungbak pakhat a von pal ngah cih. Cuih lungbak rinsan ih a ṭan ih ruangah Ralkhup khal cun hmakhatte ah a nor cih lo. Ralkhup hin Zahulian ih ṭan hi ṭha lo sehla cu hmakhatte ah a nor cih ding ih Zahulian ih hrangah hin nun khuasuahnak caan a mal zet ding. Asinain Zahulian khal cun theitawk a suah ve ih tharum lamah ka neh lo ding ti a theih zawngah a nam cu a kuai lek ih cuticun an nam cu a hriam zawng cun a pial aw. Asinain tharum cak deuh ti fam cu Ralkhup ih namsau Zahulian ih nam hrut zawng ih pial tleuh vukvi cun Zahulian ih vorhlam ban tla cu a vunpi cat hluk hli ko a hei tai vukvi ngah. Asinain Zahulian cu na ti lo riai tein eih khal a ti duh hrimhrim lo. Pacang kan thih le thih ral hmai kan ding a si ahcun a na maw ti vek ih an hliamhma ken langtir hi mi ralṭha ngaingai pawl ih umdan a si lo ti hi Zahulian ih lungput a si. Ih cutikah Zahulian cu a ralring hrang zet. A nam tla cu hnget zet cun a hum ih a vorhlam banbul ihsi ih thisen rong luang tla cu tidai ah tla cun a for thla phah keuh ko ti tla cu a theih theih. Cuticun an pahnih cun an von he law aw, an von he law aw, an von tawng aw vivo ih Ralkhup khal cun Zahulian a hliam ngah zo ih ruangah neh tengteng zum awknak a nei ti theih theih fahran cun a ka a ang huau hi ih a nang uico, tuini ah hin na pa, na nu lei hnenah ka lo kuat ding. Mithi khua ka ra thlen tikah kei Lungtian khua ih mi cak mi ralṭha Ralkhup ih sal nan si ding, ti zawng le Zahulian cu a hei zon vukvi. Asinain hi ṭum ah hi cun Ralkhup hin a cang sual ve riai. Zahulian ih awm zawn ah a namsau a hun vei nain Zahulian cu a rak kun ih a kehlam zawng in a rak her ih Ralkhup in Zahulian a sah zawng ih a vorhlam ke a khaimi cu Zahulian in kun phah ih a namsau vei cun Ralkhup ih vorhlam kaizatha cu a pahnih ih cat hluk hli ko a hei sat ngah. Hi caan ah hi cun Ralkhup hrang khal ah hin duh vek ih ṭan theinak caan a um nawn lo. A vorhlam ke cu ding ṭhiṭha thei nawn lo cun a op ve rupri. Cuti ih a op zawng ahcun Zahulian ih hong ding sal leh cun sir zawng cun a namsau cu a hun vei sal ih a Ralkhup ih awm ruh, a kehlam ruh le a vorhlam ruh tonawknak laifang ahcun Zahulian ih namsau zim cu mehtawk can lai cu a phum aw rupri. Cuih caan ahcun thir in ruhcang a sat ngah ti theih theih fahran cun a awn rupri. Hi caan ah hi cun Ralkhup hrangah hin nundam khuasuah sal beiseinak ding caan hi malte lawng a um. Cuih caan ahcun Ralkhup khal cu a bei a dong zet thlang. A thawpi a von suah ih a kehlam kut cun a awm cu a von dom. Asinain a awm ih thisen rong suak cu a pumlam pan cun a luang ih aibawk va ih tifimte cun thlanglam ahcun a thisen tla cu a luanpi cih. Hi caan ah hi cun Ralkhup khal hi a beidong thlang zet ih ruangah a hmaika ih kekak ṭeuṭi ih rak ding ṭaṭi Zahulian cu thei le thei lo cun a hun zoh ih, "Si e, na duh vekin na nu le na paipu cu na sam thei ko. Kannih khal in na pai par ih kan tuahmi thil ih ruangah khan sir awknak caan kan nei ṭheu. Asinain kan tuah zomi cu kan tuah zomi ti ih kan pom rem awk ruang men ah a si. Na duhmi cu tuah ko aw. Mi cak le mi ralṭha pawl ih thih dan in aw," a ti zawngah Ralkhup cun a namsau cu Zahulian lamah cun a hei sep. Khualan mi cak mi ralṭha pawl kha pakhat le pakhat an tawng awk caan ah hi cun neh lotu an si ih an hrangin nundam khuasuahnak ding caan a um nawn lo ih an theih ah hi cun an mai nam rori ih an lu lakter hi an fial awk dan a si ṭheu. Cuvekin Ralkhup khal hin a namsau cu Zahulian lamah cun a vun seh ih an kerek tiang hrawng tidai ah cun a pil. Cutikah Zahulian khal cun hitivek caan hi mi cak mi ralṭha khat le khat upat awk theinak caan netabik a si ti thei cun a namsau kenmi cu a tawngpu ih a san hnuah Ralkhup ih namsau cu a vun sar ih cuih zawng le vete cun a hmai kar hnih hrawng a kar hnu ahcun Ralkhup thaw khal thaw ṭha thei nawn lo. A hnuailam kun ngerngi phah ih rak zohtu cu a kut pahnih cun a nam cu a von hum hnuah, "Ka nu le ka pa nan phusamnak ah aw," a ti zawng le dimdoihnak pakhat kha tel loin Ralkhup ih lu le taksa cu pe aw ding um lo rori cun a sat tan hlukhli ih Ralkhup ih lu cu ti ahcun a tla bukpi. Cuih zawng le vete cun a saklam ihsi ih milai ku thawm rong thang ruangro tla cu Zahulian cun a theih tikah Zahulian cu a fim dukdi. Hi hmun ihsi zamrang thei pittawp ih a thiarfihlim awk lo lilo ahcun a hrangah thihnak thang a si thei ti tla cu Zahulian cun a thei. Cuticun Zahulian khal cun cuih nam tla cu a thlang tidai li ahcun a vun deng lohli. Cuih hnuah Zahulian cun Ralkhup ih ruak cu a vorhlam kut cun a kerek ah a kaihsak ih cuih si cun a kehlam kut in a kehlam ke ah kaihsak in thlanglam ah cun a hnuk thla. Ziang ruangah tile kon an thlangah tili pacang pil ṭha lai tili a um ih ruangah a si. Cuih si cun a ruak cu a tan hnuah a milu a lu tanmi tla cu a luthlung ih samzial ah cun a kai ih cuticun thlanglam cu a panpi. Zahulian hi rem a thei zet. Ralkhup ih lu tla cu a tawngphu sungah cun a san ih cuih hnuah a tawngphu ahcun lungtumtum ngaingai pahnih a san hnuah Ralkhup ih ruak cu a tawngphu thawn cuticun cuih lungtum rih lam cun tili sung ih pilpi ding cun cuih tili ahcun a vun nor liam ta. Cuih zawngah tla cun a saklam a keh le vorh ihsi tla cun milai ku thawm tla cun a ron naih thla vivo thlang. A van a ṭha ih Ralkhup ih thisen suak pawl kha korkap ah per lo tein tidai ih a peh ruangah Zahulian ih hrangah hin an neh thupnak ding tampi a bawm. Cuticun Zahulian khal cun a hna a ṭheh leh ve te cun ralkhup ih kaihhruaimi pawl, milai pawl tong zawng cun a kehlam kor ah kap ah tla cun a pet kai lo li ih cuticun Zahulian cu thawm dim thei bik le a hmuihmel fiang zet ih mi ih an hmuh lonak ding zawng cun anmah peh hel vivo zawng tla cun dung a sipsan ta. Cuticun ralkhup ih kaihhruaimi pawl siseh, vomkap ih kaihhruaimi pawl siseh, hrumluai a thah hmaisa bik pa ih kaihhruaimi pawl khal siseh, Cungninu in tlaklam, liamlam a pan vivo ih sukcan hrawng lawng a si thlang ih ruangah hnuhma le nehthar si maw, milai cangvainak le milai ruak le a thisen tak ngial an hmuh lo ih ruangah cun an beidong fingfing hen ha maw si ding. An von au aw khawm, an von au aw khawm ih asinain anmah lak ih hruaitu pawl cu zohman an rak um nawn ta lo. An thawmvang theih ding a um nawn lo thawn pakhatkhat cangsual pang hai khal sehla an ruak hmuh ding len um nawn si lo cu. Cuticun an ṭhen awk zik ih thu an tiamkam awk vekin an lak ih milai pakhat fingfing khua ih thlah tlung aw ding khal in anmah lakah an hruaitu bik, thuneitu ding bik an um nawn lo ih ruangah ti ngaihnak an thei lo. An mang a bang zet, hrekkhat tla cu an ning a ṭih zet fawn. Cutikah an lak ih hruaitu le kum upa deuh hrekkhat pawl tla cun a ziang a va si khal len kanmah lak ih kan khualalpa Hrangher in ih thuneitu ding ih rem a rak ruatmi pawl an um lo ih ruangah khualam kan zate in kan pan ding ih kan khualalpa ih thu in thathar in kan pok leh sawn ke, tiah hitivek an vahsuah ni khua ih harsat mangbang an ton caan ih thil an rak ti dan ṭheu vek cun cuticun an khua Lungtian lam cu an pan. Cutivekin hrumluai ih kaihhruaimi pawl siseh, vomkap ih kaihhruaimi pawl siseh, ralkhup ih kaihhruaimi pawl khal cun an khualam cu an pan fingfing. Zahulian khal cu zamrang zet in an hmaiah cun a rak feh ih a thup a thiar thei bik in cuticun a ni Zalian Kaite inn ah cun hahdam thanuam te cun a rak cawl hi a hi zo. A ni Zalian Kai hnenah cun, "Ka ni, tuini ah hin Lungtian khua ih micak miralṭha timi le ka pa ih thisen suah ih a lu rak latu, a lu rak tantu pawl kha tuini ah cun ka pa ih sal si dingin mithi khua ah ka kuat ṭheh zo ho khaw, thinnuam takte in um aw," a ti. Cutikah a ni Zalian Kai cun a ṭapa Zalian ih fapa Zahulian in cutivek ih a nu le pa ih hrang ih phusamnak rura zet ih a von hlensuak cu a hmuh tikah a lungawi zet ih lamah cun a biangah mitthli tla cu a rong luang kiah ko. Cuih le vete tla cun Zahulian tla cun, "Ka ni, thuamsawm ding na neihmi le bungbel ṭhi ṭha deuh pawl tla cu zamrang zetin felfai thei bikin na tim rak tuah aw. Tuizan a zan a zan in Lungtian khua suahsan in Lamzawl khua kan pan a ṭul ding," a ti. Cuti ih a ni a biak rero lai ah tla cun an khualu hrekkhat lam, an khualalpa Hrangher ih inn lam ah tla cun thinheng hrosa aw kung ko thawm siseh, mangbang zet au thawm siseh, mibur hrekkhat pawl tla cu an khualalpa inn lam tla cu pan in an tlan. Ih hi lai caan ah hin an khua tlang upa minung pathum a hlomi pawl hawl ding ih fehsuaktu pawl kha tilhum in an khualalpa Hrangher ih sumtual rawn an rak pan khawm cu rak si in, hi caan ah hi cun ninu khal a liam ruahro thlang, khua a thim phah zik thlang, hrekkhat tla cu meifar vangin an khualalpa inn lam cu an pan. Hi lai caan ah hin Hrangher cu a mang a bang ngaingai. A khua ih micak le a rinsan zetmi an khua ih ṭhumawknak hrumluai, vomkap le ralkhup pawl pakhat hman an rak kir sal nawn si lo. An thi maw, an nung maw, an dam maw ti theih ding khal in an hnuhma le an neh hmuh ding le rel theitu, simtu pakhat hman len an um fawn si lo. Lungtian khualalpa Hrangher hi hi caan ah hin a sual, a citurah a seng in thinharnak, mangbangnak thim khuazing hin Lungtian khuapar ah hin Lungtian khua hi a uap pit thluh thlang tinak maw si ding? Hrangher ih thinhar mangbang zet cu ṭongka ṭong thei lo cun a keh lamah a feh thul, a vorh lamah a feh thul. A kiangkap ih tlang upa ra thleng hmaisa sa pawl hnenah tla cun, "Himi ziang can saw kan can, ziangtitin saw ro kan rel ding? Ziangtin saw kan ti ding?" tiah a tlang upa ra thleng hmaisa hrekkhat pawl tla cu thu a rak sut a rak rawn vivo hai. Cu lawng va si loin a mithmai ah thinhengnak le lungawi lonak a lang zo ih ruangah a tlang upa hrekkhat pawl in len hi vek caan ah hi cun an khualal Hrang Her ih duh lo zawng ṭongpangtu si a ṭihnung umzia an rak thei zo fawn si. Cuih ruangah tawkfang tawkfang hnu cun an khua ih mipi hrekkhat pawl, an khua suahlam tlaklam ih pacang ṭha hrekkhat pawl tla cu an khualalpa, Lungtian khualalpa Hrang Her ih tualsum rawn cu an ra tlan thleng thlang. Hi caan ah hi cun ninu khal a liam ruangro. Cuih caan ah cun Hrang Her cun an khua ih mihawl ih a vak suaktu pawl hnenah cun, "A ziang nan ti saw, pacang hi zat minung 100 lenglo nan tawi vak ih neh thar maw, thuhla thar maw, i rak sum theitu pakhat kha nan um lo maw si? Nunau fa maw nan si? Nan zaten tlung thluh awla nan nupi le nan nu lei hni va feng awla cuti lai ṭha," tiah a thinheng tla cu a hrosa a kung ko ciamco. A caan caan len a ti ngaihnak thei lo tla cu a lalpuan tla cu a von somso ih a von bat ṭha thul. A net a net ahcun a ding dut dih ih tlangaupa cu a hei zoh hnuah, "Tlangaupa, kan khua ih sadawt kan puithiam kha zamrang zetin va ko hnik law, a zamrang thei bikin ka hnenah ra seh. Cuih si in a thawinak thilri pawl thawn zamrang zetin ka hnenah ra seh," tiih a cah hnuah a tlang upa hrekkhat pawl cu a hei zoh ih, "Nannih thawinak hrangah arcang sen nan rak hawl ding," tiah thu a pe. Hi lai caan ah hin Za Hu Lian khal hi khua a thim theththo phah ih ruangah Lungtian khualalpa Hrang Her ih tualsum rawn lam tla cu a hong pan ve ṭhiamṭho. A zohman in kan khuami a si lo tiih theih theihnak hmui le hmel a thup aw thiam fawn si. A sam tla cu tibuarhbi tla cun a sam tla cu a luthlung ah ṭha te ih tom ṭha duh lo cun cutiin a hmui hmel thiam zet ih a thup ruangah khal a si ding. Tawkfang tawkfang hnu ah tla cun Lungtian khua ih buainak le harsatnak mihlo an um caan ah siseh, ral an do ding caan ah siseh, Lungtian khualalpa Hrang Her in ih thawinak, khuasia khuavang hnen ih thawinak a rak tuah ringring ṭheunak an khua ih sadawt an puithiam tla cu a ra thleng lohli. Cuvek thotho in khuatlang upa pawl tla cun arcang sen hlerhler thawinak ih an hman duh bik ṭheumi pawl tla cu pakhat an rak keng ve cih. Hi caan ah hi cun meifar vang ṭhepṭhep in an khualalpa tualsum rawn tla cu a eng dum dih. A laifang ah tla cun an khua ih puithiam pa tla cun a zawlmi khuasia khuavang hnen ih thawinak tuah ding tla cun a thuam thilri tete tla cu a von suah. A caan ah cun arcang ruh maw si ding ti vek, a caan ah tla cun milai ruh maw si ding ti pacang tongkhat zikzuak zo ruhro pawl tla cu a von phorh khawm ruihri. A caan ah tla cun dar vek thil hlumte, a caan ah tla cun pacang in ih tibur fawhnak ih an rak hman ṭheu tibur dawt vek tla si maw tla cu a von phorh khawm ih hrekkhat tla cu a tung zawng ih cun a tung ih hrekkhat tla cu a tlu zawng ih a ret hnu ah cun arcang sen tla cu a von kai bet ih a hngawng ah cun thawinak a tuahnak ṭheu namte hriam zet tla cun cuih arcang hngawng a ah hnu ah cuih an sadawt puithiam pa cun, "Ka zawl e, khuasia e, khuavang e, ka bawi, ka lalnu, ka lalpa, ka ruhro te aw ping, ka ruhro te aw, ka nu e, ka pa e, ka u e, ka nau e, ka ṭapa e, ka farnu e, hringlei ah nungdam lai hai maw, i sim uh law," he a von ti zawng ah cun arcang sen thisen rung luang a kut khat lam ih a donmi tla cu cuih thawinak thilri hrang ih a retmi pawl a kual zawng tla cun a sirah tla cun cuih arcang thi pawl tla cu a von theh durh do, a von theh durh do. Cuih hnu ah tla cun arcang thi a hong luang suak ding pawl a cem thluh thlang maw ti zawng ah tla cun ar tla cu a ceih det do, a ceih det do lai ah tla cun lei ah a ret ih amah tla cu lei ah a bok. Cuticun keh le vorh a tal, suk le so a tal, a rak ih a thiam dan dan in a samphual, a samphual rero hnu ah tla cun, "Ka zaw le, khuasia e, khuavang e, ka bawinu, ka bawipa," ti hnu ah tla cun, cuih an khua ih sadawtpa, puithiampa tla cu a hung ding vutvi ih, cuticun an khualalpa, Lungtian khualalpa Hrangherh tla cu fiang zet ih a zoh hnuah, "A lalpa, kan thawinak tuahmi hi ka zawl khuasia khuavang pawl in ṭhi ṭha zet, famkim zetin in let a si. Na tlang upa minung pathum le na khua ih ṭhumawknak a simi micak mi ralṭha minung pathum pawl hi nungdam in an um lai a si. Asinain hi khua ih tlaklam ah an um hai ding. A cang thei a si len thaisun ninu Kawlrawn ihsi a hung suah hlanah hi khua ihsi in anmah hawl dingin minung 100 hnak ih tam lo na thlah sal a ṭul ding. Nungdam in an um lai, tiah ka zawl khuasia khuavang pawl in in sim a si," tiah an khualalpa Hrangherh tla cu fiang zet ih a zoh hnu ahcun, cuticun an khua ih sadawt puithiampa cun Hrangherh ih lungti awi lo phang zet ṭih dek di mitmeng te thaw cun Hrangherh tla cu a hei sim. Hrangherh ih sumtual rawn ih a rak umtu le an ṭong rak thei bantu Zahu Lian cu a thinlung tein a rak hni hret ṭheu. Cule vete cun Zahu Lian cun an khua meifar tleuh in ih a tleuh ban cin tawk Lungtian khualalpa Hrangherh ih dunglam ih an khualalnu Suicuai, tarphah lam hmaivun cuar diap dite, an khua meifar eng in ih a tlet caan ih a dawhkilh dar ih duh er zet ih tuahmi te rung tle ziauzo phah tete le Suicuai ih mitmeng le a mitko umtu dan tete a hei hmuh zuakzomi cun a nu Ṭialkip tla cu a vun mang suaktir zet. Cuih zawng le vete ah a nu in, "Ka nu, Suicuai parah kha cun hriamnam rak lek hrimhrim aw hlah," ti ih felfai te thu a rak cahmi tla cu a thinlung ah a rung lang. Cu zawng le vete ah nuamnai te, nuamnai tete cun dung a sip ih a ninu Zaliankai te inn lam cu zamrang zetin a pan cih. Hi caan ah hi cun an khua ih mi tam sawn pacang ṭha hrekkhat pawl tla cu an khualal Hrangherh ih tualsum rawn ih an thlen thluh zo ih ruangah an hrangah lamzin caan ṭha bik a si ti hi Zahu Lian in fiang zetin a thei. Cuticun a ninu tla cu tim a rak tuah zo ih ruangah a fanu pahnih te le an fapa nauta bik te tla cun, "Ka pu, kei cu a pawk in in pawh aw, ka feh thei zik lo," tiah tlangnel zet cun a pu Zahu Lian tla cu a rak bia. Hi lai caan ah hin Zahu Lian khal hin hnisiam si te cun, "Si tuk e, ka lo paw ding ho ko," tiah a ti hnuah an tim an tuah ih hi caan ah hin Zahu Lian hin a ni Zaliankai in som lo ding ih a retmi a thiambu duh er te ih ṭha zet ih an tuahmi te tla cu Zahu Lian cun a tom sutso hnuah a ni Zaliankai tla cun, "Khami cu kan som lo men ke, kan rit ding thawn nauhak hi lamlak ah kan pawk le kan dom phahphah a ṭul ding thawn kan buai ni tuk pang ding," tiah a ti. Asinain Zahu Lian cun, "Si hlah e, ka ni, hi vek thiambu hi kan pi le kan pu san lai ihsi an rauh zetmi si maw? Ni ni khatkhat caan khatkhat ah tla cun ka hrangah tla si maw, puan ṭha tla in tah leh ding," a ti hnuah a ninu tla cu a vun hnihsan siam si ih, cuticun Lamzawl khualam pan ding cun Zahu Lian le a nite nufa thum cu thim zan lakah cun meifar kha vang ngam ṭhi ṭha lo cun Lamzawl lam pan ding cun ṭih zet le midang in ih a rak hmutu an um pang ding ti ṭihphang zet cing cun Lamzawl khualam cu an pan ta.